Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorom fura tamam Rohingya bái boin bekkún gom asó. Toi alhamdulillah, añí yó gom así. Aijja onorár muúntu añí ekkán hóbor loi házir óiyi. Ki hóbor hoilé, 6 mac 2 tarík dinor 2 baze Atlanta, Georgia hoóde zaga yiánor uore añára uggwá bodda senda fura gorír fura Rohingyalla Arkanor mazé asé dé bái boindúlla. Añárar torfóttun Amerikar uore zedún niki Rohingya bái boin asó, edúnore invite gora zar, dawot diya zar, añárar fóti cámil óibolla. Onorá zodi farot ói tákile, onorá dhákor fúañijja ain, ar onorár atarafor bái boin egana guccí ain, onorár atarafor manúic ól dawot di añárar event or mazé cámil óiba buli. Toi onoráttu zodi héndilla contact number lagedde tákile, añárar eçé contact number asé, eçé contact number mazé contact gorí faribá, address asé, address mozin ai faribá. Address mozin aiyóde tákile onorá direct añárar ziyót añárar community center ókkol asé, center or mazé aiyéna onorá contact goríyena añárar manúic loi dol ói faribá. Toi añára bec nohói, onorá zodi farot ói tákile, onorá zodi endilla háli time fot ói tákile, endilla aibólla sóot ói tákile, añí hoiyí dé nombor ibár mazé contact gor, añí hoiyí dé address yián mozin aiyó, añí hoiyí dé nombor, eçé foto dahá zadde nombor hínor mazé contact goró. Toi lamba nohói, añára, onorá Amerikar uore zedún asó, edún añí I hope bekkúne video sai baade fúniyena aibólla kucíc goríba buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.